Инде. Башлайыҡ. Не будем ждать никого. Башлайыҡ. Ниндәй ғорур һинең Урал тауың, Аттағы Иҙелең алымына. Мин ғашиҡмын һиңә, Башҡортостан, Киң күңелле тыуған халҡыңа. Ата-бабам тамырҙары һиндә, Салауаттың рухы ҡанымда. Бында ғына минең йырым матур, Мин бәхетле тыуған яғымда. Башҡортостан һинең исемеңдә, Күңелемдә йырҙар уята. Берсә осар ҡоштай талпындыра, Берсә үткәндәрҙе уйлата. Ата-бабам тамырҙары һиндә, Салауаттың рухы ҡанымда. Бында ғына минең йырым матур, Мин бәхетле тыуған яғымда. Ата-бабам тамырҙары һиндә, Салауаттың рухы ҡанымда. Бында ғына минең йырым матур, Мин бәхетле тыуған яғымда. Ата-бабам тамырҙары һиндә, Салауаттың рухы ҡанымда. Бында ғына минең йырым матур, Мин бәхетле тыуған яғымда. Мин бәхетле тыуған яғымда. Мин бәхетле тыуған яғымда. Ғәфү итегеҙ, извиняюсь. Лилия, ғәфү ит, һуңланым. Трамвай йөрөмәй. Троллейбустар әрләмәшләшеп ултыралар. Саҡ килеп еттем. Пробка, пробка. Извиняюсь. Хәҙер бер генә секунд. Ай, бына нәмәкәйе. Хәҙер, Лилия. Төрлө таяҡ был. Нормально? Для меня? Мгм. Нормально? Мгм. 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 Давай. Готов. Мин әҙер. Әҙерһеңме? Ага, внимание. Бәүелсәк тә бәүелә ҡыҙ бала, Йөрәгем Йөремәкәйләп, бәүелсә дә ҡыҙ бала бәүелә. Һауала йондоҙ балҡышы, ә ерҙә атаның тауышы. Ҡурсалай, ҡурсалай ил ҡотон. Ныҡ тотон, ныҡ тотон, ныҡ тотон. Ныҡ тотон, ныҡ тотон, ныҡ тотон. Уяу торалар кешеләр, кешеләр, уяу торалар күршеләр. Йөрәгем, йөрәгем ҡуҙғала, бәүелсә дә ҡыҙ бала бәүелә. Һауала йондоҙ балҡышы, ә ерҙә атаның тауышы. Ҡурсалай, ҡурсалай ил ҡотон. Ныҡ тотон, ныҡ тотон, ныҡ тотон. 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 Ныҡ тотон, ныҡ тотон. Ребят, спасибо. Репетиция завтра, в то же самое время. Спасибо, до свидания. Не опаздывать, не опаздывать. Молодой человек, мне кажется, из вас дирижер не получится. Мы просто теряем свое и ваше время. Спасибо. Спасибо. Ай. Из вас не получится, имеш. Как будто мин үҙем белмәйем. Нимә уйлап шул ҡара дирижерскийға уҡырға ингәнемдер инде ул. Мин бит йырсы була торған кеше инем. Ә бына вокалға уҡырға тип барғайным. Алманылар. Тауышың ҡурҡыныс тип. Ә мин бит бәләкәй саҡта ултырғысҡа баҫып, бына атай әсәйҙең алдында теге кем һымаҡ йырлай торғайным. Фәрит Бикбулатов кеүек. Етегән шишмәләрҙә ете улаҡ, ете улаҡ. Эх, Нәғим, һинән бик шәп дирижер сығасаҡ. Тик һиңә бына мынандай ғына әнә ошондай тырышлыҡ етмәй. Юҡ инде, тырышып ҡараным булмай. Йәл, ә мин һине беҙҙә филармонияла дирижер булыр тип эшләрһең тип өмөтләнгәйнем. Шулай бергә эшләр инек, гастролдарға йөрөр инек. Ә һуңынан Шунан? бәлки, һуңынан бәлки. Нимә бәлки? Ну, бәлки. Ә, бәлки миңә атҡаҙанған исем бирҙәр тиңме? Шәп булыр ине, шәп. Эх, Нәғим, тағы ла берҙе уйлап ҡара әле ныҡлап. Һин бер нимә лә аңламайһың. Юҡ, Лилия, мин үҙем һайлаған һөнәр хаҡында хәҙер ҡайтам да ныҡлап уйларға һүҙ бирәм һиңә. Вәғәҙә бирәм. Пока. Нәғим, туҡта, Пока, Нәғим, пока. Нәғим, һуң. Эх, Нәғим, Нәғим. Һин әлбиттә аҙыраҡ тупаҫыраҡ. Бер нимә лә аңламайһың. Ә мин бит һине шул тиклем яратам. Йөрәгемде тыя алмайым. Мөхәббәтһеҙ йәшәй алмайым. минеке булһын өсөн мин барыһын да эшләйәсәкмен. Алһыу таңда күҙен асып, яҡты көнөм ҡараны. Тулҡын хыялым донъяла, таң елдәре тараны. Тулҡын ялдарын ағларға, тотҡан көн нур тараған. Нур һипкән өмөт менән яҡты көнгә ҡараным. Батҡан тотоп тулҡын ялын, сәсәй-сәсәй йөҙәмен. Күкрәгемә һыймай йөрәк, ярһа һала түҙәмен. Тулҡын ялдарын ағларға, тотҡан көн нур тараған. Киләсәк өмөт менән яҡты көнгә ҡараным. Үткән менән киләсәктең ярҙарында сайҡала. Киләсәк ярына тулған ҡаҡһасы тип уйланам. Тулҡын ялдарын ағларға, тотҡан көн нур тараған. Киләсәк өмөт менән яҡты көнгә ҡараным. Тулҡын ялдарын ағларға, тотҡан көн нур тараған. Киләсәк өмөт менән яҡты көнгә ҡараным. Киләсәк өмөт менән яҡты көнгә ҡараным. Яҡты көнгә ҡараным. Әйҙә. Илшат, әйҙә әле. Был таяҡ һелтәп кенә ғүмерем үтер микән минең, әй? Әллә бейеүсе булайым микән? Әйҙә әле, үҙебеҙҙең теге йәш саҡтағыларҙы. Ултыр, хәҙер мин һиңә микрофон ҡуям. Башта оҙон итеп уйна, йәме? Шунан мин әйткәс, шәп итеп китерһең, йәме? Аһа. Башта оҙон итеп уйна. Әйҙә. Ну, әйҙә инде. Ана? Эй, эй, рәхмәт төшкөрҙәре. Эй. Эй. Килешәме, килешәме улай? Эй. Инде шәп итеп. Вступление кәрәкме? Кәрәкме? Мин былай да ебәрәм ул. Перловский, дәме? Ярай. Әйдә. Эй, эх, менә. Эй. Эй, ошолай бит әле, эй. Юҡ, бейеүсе сыҡмай менән хәл юҡ, ай. Әллә йырлап ҡарайым бик, кеше юҡ та. Һин теге шәүрәк көйҙө беләңме? Только русса уйнамайым. Марсель, кил әле. Сәләм. Һин шәүрәк көйҙө беләңме? Шуны уйна әле миңә. Любой. Минең тауыш көслө бит ул. Меццо-сопрано, ошо барам мин. Шәүрәк. Эх, бу уйҙар. Яман йырсы булғы килде ул. Үҙемдең яҙмыш тураһында уйланып баш ҡатты хәҙер, бер нәмә лә һиҙмәй. Бушлай уҡырға индең, уҡы тиҙәр. Уҡымай нимә эшләйһең хәҙер? Эх, исмаһам, эт йылында кеше булырға ине, ә? Ә бит яңы йылда мөғжизәләр була тигән булалар. Әллә инде, бер ҙә генә ышанғы килмәй шул. Оба! Һин кем? Әйт теләгеңде. Минең теләк тип ни? Минең теләк шул бер генә инде ул. Йырсы булырға ине, иптәш Ҡарһылыу. Тегеләй былай ғына йырсы түгел, һә. Ҙур йырсы. Бөйөк. Һә. Ысын йырсы булғым килә. Минең тауыш һин ишеткәнең юҡтыр әле, иптәш Ҡарһылыу. Минең тауыш ул меццо-сопрано. Мин йырлай башлағанда. Ә һин ныҡлап уйлап ҡараныңмы? Бәлки һиңә дирижер булырға кәрәктер. Ҡуй әле, юҡ. Дирижер итеп ҡуйма яңылыш мине. Юҡ. Ярай, яҡшы. Ысын йырсы булғың килһә, Килә, килә. минең һиңә бер шартым бар. Әйтә ал шартыңды, бөтәһен дә эшләйем. Һиңә илһам биреүсе, яңы үрҙәргә әйҙәүсе мөхәббәт табырға кәрәк. Илһам биреүсе, яңы үрҙәргә әйҙәүсе мөхәббәт. Ә нимә була, ә нимә була ул мөхәббәт? Ул нисегерәк була һуң ул? Ә мин мөхәббәт менән янған бер кешене беләм. Тиҙерәк бул. Ҡайҙа ул? Ҡайҙа? Күрһәт миңә, күрһәт. Ҡайҙа ул кеше? Хәҙер бынан Был бит Лилия. Ишемйәнова. Уты була, ҡабына, яр була, китәһең. Һағышым утында йөрәкте өтәһең. Ҡалдырҙың йөрәктә татлы бер йәрәхәт. Әллә һин тылсыммы, дауамы мөхәббәт? Мөхәббәт яралған ҡояшта гөлдәрҙән тетрәттең, йәшнәттең, йәшәрттең. Мең рәхмәт, ахырыһы йәшенгә затың бар мөхәббәт. Тетрәттең, йәшнәттең, йәшәрттең. Мең рәхмәт, ахырыһы йәшенгә затың бар мөхәббәт. Ҡара әле ул. Кемде яратҡан була икән ул был? Ишемйәрова. Ә бәлки Ҡара, шымыҡай ғына йөрөһә лә, Үҙендә ниндәйҙер бер хистәр ташҡан була, әй. Ә бәлки һин уның яратҡан кешеһен беләһеңдер? Юҡ, минең уйлап йөрөргә ваҡыт юҡ. Ҡара әле, һин миңә теге тылсымлы таяғыңды бир. Минең башта гениальный бер план тыуҙы. Мин тылсымлы таяғымды бер кемгә лә бирмәйем. Юҡ, мин артығын һорамайым. Мин үҙемә мөхәббәт кенә һорап алам да, шундуҡ кире ҡайтарам. Ярай, тот. Мә һиңә. Тик иҫлә. Был тылсымлы таяҡ кешенең ете теләген генә үтәй ала. Онотма, ете һанын онотма, ете изге һан. Миңә бер генә теләк тә еткән. Ә нишләп ете? Ете кешенең ғүмерендә ете мөғжизә булырға тейеш. Онотма. Ә һуңынан? Һуңынан кеше үҙ тырышлығы менән, үҙ аҡылы менән йәшәргә тейеш. Беҙгә кешеләрҙе шаштырыу тыйыла. Аңлашылды. Тимәк, ете генә теләк. Аңлашылды. Ете тек ете. О, Әлфиә, сәләм. Ҡара, Әлфиә, ни? Һин шунда берәр ерҙә мөхәббәт күрмәнеңме? О, мөхәббәт. Эйе. Мөхәббәт ул бит. Мөхәббәт бит ул минең йырларымда. Ярай улайһа йырла. Мин мөхәббәтте эҙләп киләйем. Һауа тулған сихри моңға күңелдәрҙең ишеге асыҡ, ваҡыттарҙы ҡыуа-ҡыуа. Яңы йыл килә шашып, хис-тойғолар тора ташып, ҡайғы-хәсрәт урап уҙһын, бәхет беҙгә йөҙөн борһон, ҡыуаныстар күккә ашһын, тормошобоҙ балҡып торһон. Ҡотло булһын яңы йыл, өҫтәлдәрҙә муллыҡ булһын, бокалдарҙа сыңлап торһон. Мөлдөрәмә саф шишмәләй, күңелдәргә өмөт тулһын, ҡайғы-хәсрәт урап уҙһын, бәхет беҙгә йөҙөн борһон, ҡыуаныстар күккә ашһын, тормошобоҙ балҡып торһон. Ҡайғы-хәсрәт урап уҙһын, бәхет беҙгә йөҙөн борһон, ҡыуаныстар күккә ашһын, тормошобоҙ балҡып торһон. Ҡыуаныстар күккә ашһын, тормошобоҙ балҡып торһон. Эй! Нәмә? Күҙеңә йөн үҫкәнме әллә, ә? Урам аша үткәндә аяғыңды һөрәтмә. Бына үҙеңә хәҙер штраф сәпә. Туҡтағыҙ әле, был бит һеҙ. Был бит, һеҙ бит, һеҙ бит Лилия Ишемйәрова. Һеҙ мине беләһегеҙме? О, һеҙҙе белмәҫкә. Мөмкин булһа, мына ошо квитанцияға ғына булһа ла. Автор, ой, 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 ой. Мөмкин булһа. Мин һине шундай оҙаҡ эҙләнем, 77 диңгеҙ кисеп яуланым. Инде һине бер кемгә лә бирмәм, һинһеҙ йәшәй алмаҫымды аңланым. Йөрәгемдә һинең өсөн, һинең өсөн ғүмерем, күңелемде йылытыусы ҡояшым, берҙән-берем ҡояшым, берҙән-берем ҡояшым. яраткан егетем аҙыраҡ тупаҫыраҡ. Бик үк матур ҙа түгел. Ә юҡ, ә мин улай түгел, минме? Ха, мин беләһегеҙ, мин бит инде ул, о, мин. Ә ҡалай әле ул мин, ә? Ә, бәлки, ҡарағыҙ әле. Һеҙ автографты онотмағыҙ инде, йәме? Һине генә үҙ итте йөрәгем, һинән башҡа бер кемдең юҡ кәрәге. Күҙҙе йомһам да уны күрәмен, мөхәббәт бына ошолор күрәһең. Йөрәгемдә һинең өсөн, һинең өсөн ғүмерем, күңелемде йылытыусы ҡояшым, берҙән-берем ҡояшым, Берҙән-берем ҡояшым, берҙән-берем ҡояшым, берҙән-берем. Берҙән-берем ҡояшым, берҙән-берем ҡояшым, берҙән-берем. О. Тик ул шул тиклем бына ихлас. Ихлас. Рәхмәт. Һәм Һаумыһығыҙ. уны күрһәң, рәхәтләнеп көлгө килә. Һәм ул йырсы булырға хыяллана. Йырсы булырға хыяллана. Минең йөрәгем буш түгел, мәгеҙ. А, теге ле исем яр. Йөрәк буш түгел имеш. Ха-ха, не сава, йөрәгеңде бушатырбыҙ. Лилия минеке буласаҡ. Әгәр ҙә һүҙемде һүҙ итмәһәм, бынан түбән нахаҡҡа бер машинаны ла туҡтатмаясаҡмын. Ҡояшым, берҙән-берем ҡояш. Стоп! Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ, тороп тороғоҙ. Кем хаҡында әйтте әле ул? Маҡтансығыраҡ, алабайыраҡ, ялҡауыраҡ, йырсы булырға хыяллана. Туҡта, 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 туҡта. Мин бит ундай кешене белергә тейешмен. Бер ҙә туҡтатҡайным ахырыһы. Ә, ул миңә хатта кассетаһын бүләк итергә вәғәҙә иткәйне. Точно! Илнур Юламанов! Илнур Юламанов. Ай! Ай! Ли, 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 Лилия, понимаешь? Меня оҡшай. Очень нравится. А и хотел бы поздравить. Во-первых, да, понимаешь? Вас, специально для вас я изучил башкирский язык. С праздником! Байрамана, Байрама, понимаешь? О, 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 давай, давай, давай. Хөрмәтле ҡунаҡтар, бөгөн мин, понимаешь, мин манда пришел не один, а минең менән мои коллеги килгәндәр поздравить. Тоже аҙыраҡ немножко. Эй, юмористы. Жириновский Владимир Вольфович абзый килгән ҡотларға, ҡотларға. Добрый вечер. Добрый вечер. Где Ватса? Ватса несущая. Жириновский приехал к вам первый раз. Уфа. Гуляем. Вот, молодцы, сразу видно, свои люди собрались. Үҙебеҙҙең кешеләр. Как вокалист, а как юрист, вокалист, поздравляю Лилию и вас с Новым годом. Иҫәнмеһегеҙ, дуҫтар. Мин Айза Галимов, супер-попер звезда татаро-башкирской эстрады. Чын күңелдән һеҙҙе, чын күңелдән үҙемде, чын күңелдән Лилияны байрам менән ҡотлайым, байрам, байрам, ҙур. Кешелә талант булғас, ябай ғына таяҡтан да көй сығар, ә? Ә мин йөрөйөм инде бына бер таяҡты һелтәп тылсымлы тигән булып. Туҡта, был бит ысынлап та тылсымлы. Әллә берәй сит илгә тайырға микән, ә? Америкаға! Берәй американканы теләп ҡарайым әле. Хочу американку! О! Вау! Should stay. I were only the end, the way. Sure I'll go, but I know I'll think of you every step of your way. And I will always love you. Will always love you. You, my darling, you. Be the sweet memories that is all I'm drinking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I know much you need. And I will always love you. Will always love you. You. I hope like to come, and I hope you have on you treat no, and I wish you joy and happiness. Bon bliss, oh, you wishing you alone. And I will always love you. Will always love you. Will always love you. Will always love you. I'm in love, love you. I'm in love, love you. You, you. Do I love you? Oh, babe. I love you. Ох, ниндәйерәк был американкалар! Ә? Нисегерәк йырлайҙар! Һәм ошо американка минеке буласаҡ. Быны һеҙ күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, ә? Мин диванда ҡырын ғына ятам. Хот-дог ашайым. Кока-кола эсәм. Ә эргәмдә американка бисә кантри бейеп йөрөй. Әһә. Ятырһың американка бисәләр эргәһендә ҡырын ғына. Улар бит беҙҙең бисәләр түгел, тип тә сығарҙы киттең генә. Улар бит теге ни? Эмансипацияланып бөткәндәр ти. Юҡ, былай булмай. Нимә эшләп ҡарарға? Эҫе яҡтарға юл тотайым әле, ғәрәп илдәренә. Хочу Гарәбстан! Ага. А? قولي خلي قلبي يدوب حنان. Бисәләре лә ни сауап итә, әй. А, нисегрәк бейейҙәр, нисегрәк бейейҙәр. Ниндәй дәртле халыҡ, ә? Ниндәй мөғжизәле төндәр мине көтә. 1001 төн. Мин шулай ҡырын ғына ятам пальманың аҫтында. Эргәмдә бисәм йүгереп йөрөй, ғәрәп бисә. Табаҡ туп-тулы тәм-том килтерә. Ә мин әйткән булам, бисәкәй, ултыр әле янымдарыма. Донъя тураһында гәпләшеп алайыҡ әле тигән булам. Әйе, ғәрәп бисәһе минең менән ниндәй донъя тураһында гәпләшен ти инде ул. Ғәрәпсә һөйләшә белмәйем дә мин. Юҡ, былай булмай. Европаға юлланайым әле. Париж! О, Михай Матье! Хәҙер Париж. Хочу в Париж! Ton froid, pardonnez-moi, rien ma voix. Je t'aime trop et je n'ose pas vivre sans toi. Pardonnez-moi, c'est complice d'un froid. Pardonnez-moi, rien ma voix. Je t'aime trop et je n'ose pas vivre sans toi. C'était le temps déjà le temps où finit et le rêve. C'était le temps déjà et puis je voulais, voler de mes ailes. Je voulais vivre d'autres amours, d'autres je t'aime, d'autres toujours. Mais c'est de toi que j'aurai de la vie, mon amour. Pardonnez-moi ce complice d'un froid, pardonnez-moi et amate-moi. Je t'aime trop et je n'ose pas vivre sans toi. C'était vouloir et connaître toute la vie, envie de connaître. C'était écouter la vie avec cette traînée, si joie, si folie. Je voulais vivre comme le temps, vivre dans les airs, vivre très chaud. Plus on vivait, plus encore je t'aimais, tant t'aimais. Pardonnez-moi ce complice d'un froid, pardonnez-moi et amate-moi voix. Je t'aime trop et je n'ose pas vivre sans toi. Әле минең өс теләк ҡалды. Хәҙер үҙе күндәм дә булһын, үҙе Европаса фекерләһен, ул ҡатындар ҡаяҡта йәшәй әле ул? Һа, Төркиә. Төркиә хочу! أنا في البعد ما ترى عيوني نجوم، أنا ولاية نسأل فين أغلى حبيب، أنا والشوق كم لي وين بتغيب، أنا ولاية نسأل فين أغلى حبيب، أنا قلبي نادي ليك Урында туҡтай белергә кәрәк. Нәфсене, о, нәфсене тыя белергә кәрәк. Әле минең өс теләк ҡалды. Уныһына нимә эшләргә икән? Дөрөҫ, квартира. Ә бит, кем әйтте квартира тип? Квартира дөрөҫ. Яхта, обязательно уныһы яхта кәрәк, балыҡҡа йөрөргә. Шунан өсөнсөһөнә нимә? Дубленка. Дубленка. Ага, төрөк дубленкаһы. А то мынау Ҡытай курткаһын кейеп хәл бөттө. Өшөтә. Минең еңгәм бар, Хәспиә тигән. Шул әйтә. Төркиәгә йөрөп теге шубалар алып килеп һата бит инде. Миңә әйтә, ҡәйнеш ти, ҡәйнеш, борсолма. Бер 5-6 йыл кейеп тор ошо Ҡытай курткаһын ти. 7-нсе, 8-нсе йылда мин һиңә дубленка бүләк итәм ти. Хәҙер уже 15 йыл булып китте, һаман бүләк итмәй. Бына әйт еңгәйҙәргә ышан. Юҡ. Төрөк дубленкаһы ла, төрөк ҡыҙы ла кәрәкмәй миңә. Итальян дубленкалары ла, ҡыҙҙары ла шәберәк тиҙәр. Дубленкалар уларҙың йомшаҡ. Уны кейеп, ауылға ҡайтып төшәм Ташбулатҡа. Халыҡ ах итеп ҡаласаҡ. Юҡ. Итальян дубленкаһы кәрәк миңә. Уларҙың бит ҡыҙҙары ла. Белиссимо! Quando sono solo sogno l'orizzonte mancan le parole. Sì, lo so che non c'è Башым эшләмәй. Күрҙегеҙме? Мафия был. Эскиләр кейеп алғандар күрҙегеҙме? Ә быныһы крестный мама. Күтәреп кенә йөрөтәләр. Юҡ, шунан йөрөрмөн теге кәләштең туғандар араһында комиссар Каттанигов. Мин ҡандан ҡурҡам. Ҡасыр кәрәк был мафиянан. Баш иҫән саҡта бынан ҡасыр кәрәк. Con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Хәҙер нимә эшләйбеҙ, ә? Белмәйем инде. Миндә тылсымлы таяҡ бар. Миндә лә бар ҙа ул. Әйҙә, бер нәмә уйлайыҡ әле. Мин ул юламанды, мин ул юламанды сделаем. Мин ҡайҙа Һып! Үҙерә, үҙерә. Йәштәр бармы, юҡмы унда? Һин генә һин, берҙән берем тик һин, һин, һин генә һин, мөхәббәтем минең. Ҡараһаң күҙҙәремә, йәнемә байрам була. Ҡараһаң күҙҙәремә, күңелемә йылы тама. Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Һин генә һин, йырланыр йырым һин, һин, һин генә һин, наҙланыр нурым һин. Көнөм етһә лә минең, төшөмдә күрә һине мин. Түҙемлектән ник һанайһың, ниңә һуң һин килмәйһең? Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Һин, һин генә һин, татлынан татлы төшөм һин. Һин, һин генә һин, өлөшөмә төшкән көмөш. Ҡараһаң һин күҙҙәремә, йәнемә байрам була. Төн пәрҙәләрен асып, нурлы таңдарың ҡалҡа. Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Һин генә тик уйымда, көндөҙ һәм төндә, хыялымда янаһың, яҡты йондоҙом. Яңы йылда мөғжизәләр була тиҙәр. Ысын икән. Бына һинең таяғың. Бына һинең таяғың тылсымлы. Эх, бөтәһендә лә шундай тылсымлы таяҡ булһа икән, ә? Яңы йылдың алдынан һәр кем үҙе нимә теләй, шуны һораһа ине. Рәхмәт һиңә, иптәш Ҡарһылыу. Рәхмәт. Һаман йырсы булғың киләме? Юҡ. Ана Юламан йырлаһын әйҙә. Ә мин Лилиә йырлағанда таяҡ һелтәп торорға ла риза. Ул йырлай, йырлай. Йырлай, йырлай. Нәғим. Миңә ҡарап йылмая ла, йырлай. Нәғим. Ә мин һелтәйем, һелтәйем, һелтәйем. Нәғим, һин тамашасыларҙы онотоп киттең түгелме? Бөгөн мин һинең теләктәреңде генә түгел, ә барлыҡ тамашасыларҙың да теләктәрен үтәргә килдем. Шулай итеп, беренсе теләк. Ҡәҙерле дуҫтар, һеҙ бөгөн сибәрҙәрҙән сибәр, һәләтле, матур тауышлы Лилиә Ишемйәрованың концертына килгәнһегеҙ икән. Һеҙҙең өсөн Лилиә Ишемйәрова йырлай, ҡаршы алығыҙ, дуҫтар! Йырлауым дуҫтар, туғандар. Ҡайсаҡ ҡайғы ишектәрҙе шаҡый, уны илап еңеү һөнәр түгел. Көсһөҙ йөрәк кенә гелән һаҡтай, шулай булғас ниңә ярһый күңел? Күрә белһәң, тормош шундай матур, әкиәттәй ата ал таңдар. Бәхет өсөн күп тә кәрәк түгел, икән булһа дуҫтар, туғандар. Бәхет өсөн күп тә кәрәк түгел, икән булһа дуҫтар, туғандар. Бәхет өсөн күп тә кәрәк түгел, икән булһа дуҫтар, туғандар. Бәхет өсөн күп тә кәрәк түгел, икән булһа дуҫтар, туғандар. Абынһам да йәлләмәгеҙ мине, мин йәлләтер өсөн килмәнем, килмәнем. Тормош шишмәһенән ғүмеремде һыуһын ҡанғанса әле эсмәнем. Йәшәргә килдем был донъяға, ҡыуанырға килдем был ергә. Кешеләргә бәхет өләшергә, Ярмағымды бүлеп бирергә. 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 Ярмағымды бүлеп бирергә. Лилия Ишемьярова! Лилия Ишемьярова! Ура, ура! Ҡыуып килә, ҡупырайған әтәсте. Кешенең иң яҡын дуҫы, яҡын иптәше, эте. Тоғро булыу эткә еңел, еңел түгел кешегә. Тоғро булыр кәрәк беҙгә, быйылға һәм ғүмергә. Тоғро булһаң үҙ йәреңә. Үҙ ғаиләңә, Үҙ эшеңә, Үҙ илеңә. Үҙ тарихыңа. үҙ халҡыңа. Ысын кеше булырһың, булмаҫ һиндә насар холоҡ, 12 хайуандың. Яңы йыл менән, ҡәҙерле дуҫтар! Яңы йыл менән! Әйҙәгеҙ хәҙер, хәҙер бергәләп Ҡыш бабайҙы саҡырайыҡ. Ҡыш бабай! Ҡыш бабай! Ҡыш бабай! Бына, Ҡыш бабай. ана Ҡыш бабай һеҙгә күпме бүләктәр алып килгән. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, дуҫтарыбыҙға таратайыҡ. Эй, күп ине лә һуң бында. Ҡайҙа итеп бөткән Ҡыш бабай? Юлда таратып килгән. Әйҙәгеҙ, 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 әйҙәгеҙ. Бында. Ана. Әйҙә. Ну, конечно, конечно. Шоколадный. На. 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 Вот. Байрам менән! Тағы һуңланым. Шулай итеп һуңлай йөрөйөм мин. Яңы йыл менән! Мечта кружит, как белый снег. Мечта, мы сказкою живем. Как в детстве новый мир откроем двери, в этот мир откроем двери. Новый год идет, Новый год идет. Снова Новый год к нам мчится, счастья, радости несет. Сказкой сердце к нам стучится, скоро Новый год. Снова Новый год к нам мчится, счастья, радости несет. Сказкой сердце к нам стучится, скоро Новый год. Снова Новый год к нам мчится, счастья, радости несет. Сказкой сердце к нам стучится, скоро Новый год. Ак хыялларҙы етәкләп, бәхет, шатлыҡтар теләп, ашҡынып һәр кем көткән Яңы йыл, яңы йыл, яңы йыл килә. Яңы йыл менән, ҡәҙерле дуҫтар! Ҙур рәхмәт, хөрмәтле тамашасылар. Һеҙҙе етеп килгән Яңы йыл байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. Һәм ошо сәхнәлә бөгөн һеҙҙең күңелдәрегеҙҙе күтәрергә тырышҡан үҙемдең йән дуҫтарымды һеҙгә тағы ла бер тапҡыр атап үтәйем. Нағим Нурғалин, Әлфиә Заһиҙуллина, Марсель Саитов, Арслан Ғиззатов, Зөлхизә Муртазина, Илшат Яхин, Илнур Юламанов, Эльмира Юлдашева һәм шоу-балет эксклюзив. Һәм Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Лилиә Илшемйәрова. Режиссерыбыҙ Айрат Абушахманов һәм Сулпан Асҡарова. Сценарий авторы Зөһрә Бураҡаева. Әйҙә, әйҙә. Яңы йыл менән етеп килгән дуҫтар! Чишмәләрнең йырын тыңлап, йондоҙ кеүек янайым әле дә. Кәүсәр чишмә мине һауыҡтыра, килсә тағы, килсә яҙмышҡа. Кәүсәр кеүек зинһар тыңлап мине, ватып күрмә мине яңылышта. Кәүсәр чишмә мине һауыҡтыра, килсә тағы, килсә яҙмышҡа. Кәүсәр кеүек зинһар тыңлап мине, ватып күрмә мине яңылышта. Кәүсәр чишмә мине һауыҡтыра, килсә тағы, килсә яҙмышҡа. Кәүсәр кеүек зинһар тыңлап мине, ватып күрмә мине яңылышта. Кәүсәр кеүек зинһар тыңлап мине, ватып күрмә мине яңылышта. Кәүсәр кеүек зинһар тыңлап мине, ватып күрмә мине яңылышта. Обходя на 1/100 Рената Грёневальд. Ну, в общем, действительно, настроение очень хорошее, потому что для Бьелкеве, как мне кажется, все-таки задача на этом турнире, чемпионате Европы, ну, задача, по крайней мере, из числа Максимум. номер 1, да, это вот красной 500-метровки зацепиться за малую медаль. Ну, бывает, и не секрет для многих, что задачи локальные решают спортсмены, именно дистанционные, так как не могут охватить всю программу многоборья, условно говоря, все 4 дистанции, по сумме занять какое-то призовое место, то хотя бы, как говорят спортсмены, засветиться на какой-нибудь из дистанций. Также разыгрываются медали малые, правда, и СУ, и награждают ими, и церемония. То есть все как по-взрослому Но говорят. зато напомню, что в конькобежном спорте это медали из настоящих драгметаллов. Да, естественно. Поэтому здесь даже малая медаль, малая золотая, но действительно. Она действительно золотая. Итак, пара номер 9 на старте. Мартина Сабликова из Чехии и Софья Альбертсон из Швеции. Любопытную здесь борьбу можно ожидать. Сабликова должна прибавить сейчас на дистанции.